Ya, berjumpa lagi ya bersama kita di segmen yang kedua. Dikarenakan tadi baterainya habis dan juga hujan, mungkin dilanjut di sekarang lagi ya. Halo, siap. Dan seperti biasa saya akan bekali sebuah senter ya. Dicoba dulu. Ya, langsung aja ya ke uji nyali. Oke, Kang Udong kamera nak. Ya. Kenapa jangan nak? Ya dong. Oke, siap Oke. Kang Ujang. Biasa Oke. berteriak. Oke. Keliling-keliling dulu. Oke, siap. Iya, oke. Guys, di segmen yang kedua ini kita akan beruji nyali, guys, lagi. Oke. Dan saya akan mencoba berkeliling sekarang. Karena tadi udah diam di lapangan, sekarang kita berkeliling. Oke, guys. Ya, sebenarnya di sini tuh oke, belum ada tanda-tanda guys ya. Di sini guys, tuh di sini kata WC. Oke guys, ya buat kalian yang baru berkunjung di Bolodog Channel, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Guys. Dan jangan lupa tekan tombol notifikasinya agar kalian nggak ketinggalan updatean video dari kami. Oke guys. Oke, belum ada tanda-tanda masuk di tanda-tanda ya kayak gimana gitu, tanda-tanda penampakan atau apa ya guys. Ada tanda-tanda penampakan guys atau suara-suara. Hei, penghuni di sini, keluar kalian. Guys. Oke, guys. Assalamualaikum, sampurasun. Oke guys, saya sudah berkeliling. Belum ada sesuatu apapun di sini guys yang terjadi ya.
cuman energinya doang di sini nih. Di sini energinya. Oke ya, di sini katanya sering sekali terjadi hal-hal yang aneh di sini guys ya. Hal-hal yang aneh seperti bunyi-bunyi gamelan atau apa. Kita coba lagi keliling di sini nih. Kita coba lagi keliling guys. Kayak guys, kayak ayam. Ya, buat kalian yang baru bergabung di Bolodog Channel, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Dan jangan lupa tekan tombol notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan updatean video terbaru dari kami. Oke, assalamualaikum. Sampurasun. Hadir. Ya, di sini agak dingin ya guys, soalnya karena kemungkinan ya dikarenakan hujan baru beres hujan ya. Karena baru beres hujan juga, sekarang udah malam. Ya, hawanya begitu dingin lah di sini. Ya, belum ada suatu apapun ya, yang saya rasakan cuman energinya saja di sini.
Oke. Belum terlihat jelas ya, terjadi belum ada reaksi apapun di sini. Buat kalian sekali lagi yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Assalamualaikum. Sampurasun. Hadir. Tunjukkan eksistensi kalian yang ada di sini. Oke, di sini ya. Sekali lagi saya merasakan energi yang susah untuk dijelaskannya, guys. Disebut enak, enggak enak juga, enggak lah. Yang enggak enak sih energinya yang saya rasakan di sini tuh. Biasanya selama saya uji nyali selalu ada aja yang ketangkap kamera, walaupun ya itu agak sedikit nggak jelas, nggak terlalu jelas. Tapi sekarang belum ada tanda-tanda reaksi apapun. Udah pegal lagi. Suara apa tadi itu? Seperti suara yang tering tadi di situ, guys. Sekarang sini nih.
suara lonceng. Oke, buat rekan-rekan sekalian yang baru berkunjung di YouTube-nya Balodog Channel, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe, like, dan komen agar kalian tidak ketinggalan video dari kami. Oke. Aduh, belum ada tanda-tanda sesuatu ya guys di sini. Belum ada tanda-tanda sesuatu apapun, suara atau pergerakan ataupun penampakan yang lain.
Oke ya guys. Ya mungkin cuma segitu ya yang bisa kami sampaikan. Dan gimana kalau dong ada sesuatu? Ya untuk sesuatu sih barusan ya saya mendengar suara seperti lonceng Sebelah mana? di sebelah sini nih. Tarik dong. Ya pelan sih kayak lonceng gitu, lonceng kalung gitu. Arahnya ke sini ke sebelah barat. Energi yang dirasakan mungkin. Kalau yang dirasakan sih energi negatifnya ya lebih banyak di sini tuh. Di sebelah mana Yang dominan sih di sebelah sini nih. Nih. Ya, sekitaran sini. ya mungkin ya cuman segitu yang Kang Udong rasakan dan lihat dan juga mendengarnya. Mungkin ya mudah-mudahan terekam oleh kamera ya, mudah-mudahan aja. Dan gimana Kang Udong? Ya yang buat kalian yang baru berkunjung di Bolodog Channel, jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan komennya jangan lupa, dan tekan tombol notifikasi yang bergambar lonceng agar kalian tidak ketinggalan updatean video dari kami. Ya mungkin bagi kalian ya yang mau menguji keberanian boleh request, atau yang mau merekomendasikan tempat untuk diuji nyali silakan komen di bawah. Mungkin cuma segitu ya yang bisa kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.